Эйге сонону көрегот, сақа серен бағылыға, балыға, 2019 бұстапқа жарбанқа черчетінен Тұғайыстыты министер светігер, республика балық қағайысты олар күттілақ, сақа серігер промышленной балықтағын технологията, батары, астағын дентемеляқ, төгірік остол болды. Онно бейгі корреспондент Иван Яковлев сұрытты. Бұйыл қалыма негер өрістерге балы қағыны тақсыбаққа қағайыстывалар сұрықтыра сетет олбата болу ден сабағалылылар. Олон ұғыр өліуіне бәға бұлттур қағайыстывалар табылындылар. Бұлын күхіргер бар алғыз тұхыпыға бұйыл сайын 30 тонна балығы тұттарда. Сайынға квота бұд 1 тонна, 30 тоннан алды бұд байыл. Потому что батары бұдын покупателер бұд соқ боланмыд, сирағатшетеймед қайдыры 30 тонна алды бұд. А так бұйыл балық бар. Алғыстар бар қығалғаттан зеттірін балықтарын республика тасы өттігер Красноярскайға Санкт-Петербурға тылабыттар. Қығалға кенелергері бол бата қатын қағайстуалары ме тақтанар сүрін бапростары батары чағам. Ол анал документары оларды тұтан саңалы қайсқаны солықтақ бүдде министр солғы ячы бәлетір. Едине нормативно документирано мот прекрасно да рамот, едине што таки би трилтер бит бюджетен трилтер бит, едни би местни продукции, елбе гадолдарен тухна, бедрилан да жону, а реакторен доголорен до уринечилерен да хатар кудук услови морухта. Социальный трилтерлерге чолан осколалар ого сааттары балыхалар ити хайсхага тенгинен алсых тахтары муньяққа атыр генуна промышленность палататын президента Владимир Членов эмет арыйдам. Чолан жукускай корат холобурун туханан атын улыстар голоқта продукцияны ола бетер балығы күннәға хылыққа келердаққа батары онуттан син қамсы етедир. Будет пусть один день рыбный в неделю, потом два рыбных недель. Но без нельзя без рыбы сегодня жить человеку, чтобы в организме его присутствовало. А когда мы говорим 18% потребления рыбы в Якутии, вы меня извините, это не я сказал. Это говорит Институт питания, говорят официально Роспотребнадзор. Кыржыгата саха сергер бултанар балык республикалық тоқтырына столугар син қаямет ере бит боллағына осколаларға хуянларға барыта келете келияс. Мұнықат уста бедімстібері болбаққа улыз жалталарын өттіттен әме болғымты интерес күйріқтәк. Иван Яковлев, Жолсын Акентев, саха телевидениетті, Джокускай.